Hola amiguitos, espero que todos estén bien. El día de hoy vamos a aprender el siguiente sonido de la letra ñ. Ñ como ñandú y todos vamos a hacer ñandú, ñandú, ña, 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 ñandú, ñandú, ña, ña, ña. Este es un ñandú y parece una avestruz. Miren, ¿pueden ver? Y aquí tengo otro para que ustedes lo puedan ver. Esta letra parece una N y lleva una tilde, por eso se llama ñ. Ñ mayúscula y ñ minúscula. Espero que ustedes estén practicando escribirla con la señora Raquel y conmigo estén practicando el sonido. Amiguitos, nos vemos pronto y espero que se la pasen bien. Los quiero. Adiós.